Ceulaka umat gata ya Muhammad, udeb bersama ureuëng syiek agam, ureuëng syiek inong, tapi han tamong syeuruga. Amin ya Rasul. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe golongan nyang keuhai, ureuëng nyang paleng ceulaka. Ureuëng nyang meurumpok udeb ngon ureuëng syiek agam. Ureuëng nyang meurumpok udeb ngon ureuëng syiek inong, tapi han dapat tamong syeuruga. Sama-sama lé geutanyoe, ureuëng syiek adalah ureuëng nyang sangat istimewa bagi aneuëk. Ureuëng syiek ureuëng nyang paleng beujasa bagi aneuëk. Maka bak gara-gara geutem meuklik-klik ureuëng syiek jameun, tameukhém-khém geutanyoe malam nyoe. Wak gara-gara geutem meupapa-papa ureuëng syiek jameun, tameuseunang-seunang geutanyoe malam nyoe. Wak gara-gara geutem meuseudeh ureuëng syiek jameun, maka tameubahagia geutanyoe malam nyoe. Nyoe jasa ureuëng syiek. Maka ka han ék tabalah jasa ureuëng syiek, béklah tasakét até. Dalam agama, tapeusakét até ureuëng syiek dianggap durhaka. Aneuëk durhaka geucab lé Nabi orang nyang paleng ceulaka. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe hak geutanyoe aneuëk kepada ureuëng syiek. Berbuat baik kepada ureuëng syiek. Tasambong hubungan silaturahim ngon ureuëng syiek. Nyang broken kadang-kadang hantom pernah tasaweue ureuëng syiek. Nyoe, tasaweue ureuëng syiek untuk tapeugöt hubungan ngon ureuëng syiek. Di keutika ka göt hubungan ngon ureuëng syiek, maka Allah meridai aneuëk-aneuëk tersebut. Nyoe hak geutanyoe aneuëk kepada ureuëng syiek. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ureuëng syiek pun punya hak kepada aneuëk. Peue hak ureuëng syiek kepada aneuëk? Geudidik aneuëk nyoe, dijadikan aneuëk nyoe aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Nyoe hak ureuëng syiek. Tadidik aneuëk bak jalan agama. Aneuëk merupakan amanah Allah. Tasia-siakan amanah dianggap oleh Allah pengkhianat. Ureuëng khianat, fannaru aula bih. Ureuëng khianat, neuraka paleng cocok. Aneuëk merupakan amanah. Aneuëk nyang ka neugeuyue geukeubah lé Allah bak geutanyoe, nyoe merupakan amanah Allah. Maka tajadikan, bék tasia-siakan aneuëk nyoe, tajadikan aneuëk nyoe aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Teuma na peunteng aneuëk nyang saleh? Peunteng. Pajan masa meurasa peunteng aneuëk nyang saleh? Di keutika geutanyoe singoh ka tawoe bak Allah. Di saát geutanyoe singoh ka tawoe bak Allah. Di saát tuboh geutanyoe ka kaku. Di saát jaroe geutanyoe hana jeuet lé tameugrak. Di saát mata geutanyoe hana jeuet lé tameumandang. Di saát kaki geutanyoe hana jeuet lé tameugrak. Inan barô teukeujot peunteng that-that, peureulée that-that keupada aneuëk nyang saleh. Karena ulama ibaratkan, geutanyoe tawoe lam kubur singoh bagaikan karam lam ie raya. Ureuëng karam lam ie raya hana peureulée keumewahan. Ureuëng nyang karam lam ie raya hana peureulée pangkat jabatan. Peue nyang geuharapkan? Pajan ateueh peunampong. Meunan cit tanyoe tawoe bak Allah singoh lam kubu. Hana peureulée pangkat, hana peureulée jabatan, hana peureulée keumewahan. Peue nyang geuharapkan? Pajan ateueh peunampong. Peue peunampong nyan? Doa. Doa daripada aneuëk nyang saleh. Maka han mustahil ureuëng syiek lôn tawoe bak Allah singoh lam kubu, takeubah aneuëk lam donya. Bak aneuëk na taturi teuh Allah, bak aneuëk na taturi teuh rasul, bak aneuëk na taturi teuh ureuëng nyang wajéb patéh. Tajok peundidikan agama bak aneuëk. Tawoe bak Allah singoh, aneuëk nyoe sabe-sabe jimeudoa keupada geutanyoe. Maka han mustahil cit tawoe bak Allah, takeubah aneuëk lam donya. Bak aneuëk hana taturi teuh Allah, bak aneuëk hana taturi teuh rasul, bak aneuëk hana taturi teuh ureuëng nyang wajéb patéh. Tawoe bak Allah singoh. Jangankan taneuk peugah untuk jimeudoa keupada geutanyoe, teuingat han keupada geutanyoe. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, maka tugaih geutanyoe tadidik aneuëk, tajadikan aneuëk-aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Nyang jitem meudoa keupada geutanyoe tiep kutika. Nyang jitem lheueh jaroe dikala geutanyoe lheueh ka tawoe bak Allah. Di saat geutanyoe lam kubu, nyang hana peureulée lé jabatan di keutika nyan, nyang hana peureulée lé pangkat, nyang taharapkan doa daripada aneuk. Na aneuk nyang tem meudoa. Lheueh seumbahyang, dileueng jaroe lé aneuk, meuhadab kiblat, dikheun bak Allah, "Ya Allah, lam kubu nyan ayah lôn, ya Allah. Lam kubu nyan ureuëng syiek lôn, ya Allah. Andai kata ureuëng syiek lôn teungoh neuhimpit, ya Allah, neupeureundang kubu, ya Allah. Ya Allah, lam kubu nyan mak lôn, ya Allah. Lam kubu nyan ureuëng syiek lôn, ya Allah. Andai ureuëng syiek lôn, ya Allah, teungoh neuadeueb, ya Allah, neupeuringan adeueb, ya Allah." Nyan doa nyang taharapkan kala geutanyoe ka tawoe bak Allah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Maka mustahil nyan doa jimeudoa lé aneuk-aneuk geutanyoe nyang hantom pernah tajok pendidikan agama. Mustahil nyan doa jimeudoa lé aneuk-aneuk geutanyoe nyang hantom pernah teupeh deungon pendidikan agama. Para hadirin jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe hak geutanyoe ureuëng keupada aneuk. Tadidik aneuk, tajadikan aneuk, aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang tem tulông geutanyoe, mulai lam kubu singoh sampai lam padang mahsyar, tukang tulak geutanyoe lam syeuruga. Para hadirin jamaah tarawih yang dimuliakan Allah, nyoe doa nyang terakhir. Ya Muhammad, ceulaka umat gata Muhammad nyang mantong na ureuëng syiek, tapi han tamong syeuruga. Amin, dijaweueb lé Rasul. Nyoe golongan nyang laén. Ureuëng nyang mantong na ureuëng syiek ayah, nyang mantong na ureuëng syiek inong, tapi han tamong syeuruga. Malah, nyang leubeh ganjé lom teujadi uroe nyoe antara aneuk ngon ureuëng syiek, putôh-putôh hubungan syedara. Antara aneuk ngon ayah jimeutak-tak tanda. Antara aneuk dan mak han jitem woe, jipeumasa-masa muka. Allah meulaknat. Ridha Allah keupada aneuk nyan teugantung kiban ureuëng syiek keupada aneuk nyan. Meunyoe ureuëng syiek gét hubungan ngon aneuk nyan, ureuëng syiek ridha keupada aneuk nyan, Allah ridha keupada aneuk nyan. Meunyoe ka ridha, syeuruga Allah nyang bri. Meunyoe ureuëng syiek mantong beungéh keupada aneuk, aneuk putôh hubungan ngon ureuëng syiek, Allah murka keupada aneuk nyan. Aneuk nyang durhaka lagée nyan, ureuëng nyang paleng ceulaka dipeugah lé Nabi. Ureuëng nyang paleng ceulaka dianggap orang nyang paleng ceulaka. Para hadirin jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kheueh lhée boh golongan ureuëng nyang paleng ceulaka. Nyang peurtama, ureuëng nyang meurumpok Ramadhan teutapi han meurumpok peungampunan desya. Nyang keudua, ureuëng apabila jideungoe nama Muhammad tapi tidak mau berselawat kepadanya. Golongan nyang keulhée, ureuëng nyang udeb ngon ureuëng syiek tapi han akan tamong syeuruga, han meurumpok tamong syeuruga.